Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat Misha Kreatif semuanya? Semoga dalam kondisi sehat ya. Nah, alhamdulillah, bagaimana Ramadannya tahun ini? Semoga semuanya berjalan dengan lancar dan di penghujung akhir Ramadan ini bisa kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya untuk memperbanyak doa, kemudian membaca Al-Quran, dan juga mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, banyak-banyak bermuhasabah diri, dan lepas dari Ramadan kita tetap istiqomah dalam kebaikan. Nah, untuk sahabat Misha Kreatif yang sudah subscribe, mohon maaf ya, Misha Kreatif lama sekali tidak upload video dikarenakan beberapa hal begitu. Dan bagi teman-teman yang baru saja menemukan channel Misha Kreatif, semoga senantiasa mengikuti kami dengan cara like, subscribe, dan juga share ya. Dan bantu kami untuk membangun channel ini dengan cara komentar di kolom komentar ya. Nah, hari ini Misha Kreatif ingin menyampaikan beberapa hal mengenai bagaimana cara mengatasi flu pada si kecil. Kebetulan Dede Abbas kali ini sedang flu ya. Semoga segera diberikan kesehatan dan juga kesembuhan, jadi bisa kembali aktif lagi begitu. Sahabat Misha Kreatif semuanya, ketika si kecil sedang mengalami flu, batuk, tidak perlu khawatir dan tidak perlu buru-buru untuk memberikan obat ya, karena ada alternatif alami untuk mengatasi flu pada si kecil. Kita cukup menggunakan bahan-bahan yang ada di dapur, dan untuk mengatasi flu pada si kecil cukup menggunakan 2 bahan saja. Apa itu? Yaitu Bunda cukup menyiapkan bawang putih dan juga minyak telon. Minyak telon ini mereknya apa saja ya. Kemudian bawang putih ini nanti kita akan sangrai sebentar, kurang lebih selama 1-3 menit ya, untuk mengurangi bau dari bawang putih ini, agar ketika si kecil diberikan bawang putih mereka tidak merasa terganggu karena baunya begitu. Nah, saya sudah siapkan 3 siung bawang putih. Kemudian saya juga sudah menyiapkan panci untuk menyangrainya ya. Cara ini saya lakukan dari anak pertama, kemudian kita coba di anak kedua. Alhamdulillah berhasil ya, ketika mereka sedang mengalami flu. Nah, mengapa sekecil biasanya terserang flu, batuk, pilek begitu ya Bunda ya, apalagi di musim pancaroba seperti ini. Jadi kita harus siaga untuk menjaga kesehatan, terutama kekebalan imunitas mereka, agar tidak mudah terserang oleh virus, terutama virus influenza. Ini bawang putihnya sudah agak matang, kemudian kita akan kupas terlebih dahulu kulitnya, kemudian kita akan melembutkan menggunakan jari kita saja begitu, karena ini sudah empuk ya istilahnya. Kemudian ketika sudah selesai kita lembutkan, kita akan meneteskan beberapa tetes minyak telurnya. Bebas ya Bunda, kalau saya cukup 3-5 tetes. Kemudian kita akan campurkan terlebih dahulu bawang putih dan juga minyak telurnya. Kemudian ketika sudah siap seperti ini, kita bisa berikan kepada si kecil. Sebenarnya tadi mau dibalurkan ketika Dede Abbas tidur, tetapi ternyata ia sudah terbangun. Tidak mengapa, Dede Abbas cukup nyaman dibalurkan bawang putih ini.
Sambil kita membalurkan, jangan lupa kita mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim dan juga sholawat ya Bunda. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kemudian kita bisa balurkan ke dadanya, kemudian ke area perutnya, kemudian juga bisa ke punggungnya. Lalu kita bisa berikan ke telapak kakinya begitu ya, karena di sini itu ada saraf-saraf yang bisa membantu untuk mengurangi dari hidung tersumbat. Biasanya kalau sekecil sedang flu, mereka akan susah untuk bernafas begitu ya. Nah, ketika si kecil diberikan bawang putih ini, biasanya kotoran atau ingusnya ini bisa keluar Bunda, meskipun sedikit demi sedikit. Nah, kandungan yang ada di bawang putih ini banyak sekali ya, karena sudah dipercaya ampuh untuk mengatasi berbagai penyakit. Salah satunya untuk mengatasi flu pada bayi. Nah, di dalam bawang putih ini mengandung senyawa alin kalau tidak salah ya. Jadi senyawa ini aktif dan bisa untuk mengatasi berbagai penyakit seperti batuk, pilek, radang tenggorokan begitu. Nah, selain diberikan ke seluruh badan anak, ini juga bisa kita tempatkan di samping ia tidur begitu ya. Yang terpenting tidak terjangkau oleh tangan si kecil. Selain terapi bawang putih, Bunda tetap harus mencukupi kebutuhan cairan si kecil, seperti memberikan ASI yang cukup atau super ya Bunda. Kemudian Bunda bisa mengajak si kecil untuk berjemur di pagi hari, karena banyak sekali manfaatnya, terutama untuk melegakan pernafasan si kecil. Jadi mereka akan lebih leluasa untuk bernafas begitu. Demikian cara alami menangani batuk pilek pada si kecil. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.